Baradangasa. Wan sweet neti. Well, mino tan lang o mindri. Ifamar. Madamo juwan boskopo. Minawang knap lang isap mi tja materiaal to. Gewicht. Wel, mi omu motokong a vrouw van poti a kondede. Sari tori, mi seref be yep sari. Mara inna sari diwe sari. Mi om tak ben. De man is inna kontra dekati. Mi vrouw dede, dan me accident a leek. Fugogo beri, want alles mak moto volan kong. Dat de noa jima leek, de tak de onderzoek a leek. A leek de ik basot onderzoek moro. Dat vind ik zo erg. Oké, asantang. Maar pemi ate bron, want isap zei de minobe, want mek mi vrouw gwa leek neus. Wa matif mi Louis euro kodrape. En amambe lop mi vrouw. En dit is gewoon, ja, Lucie tot in de dood. En mine be one make me mat Louis, she mi vrouw. Want hij was dat toch? Hij was dat. De kan bereiken me mat Louis en she pen bego. En dat mine be verdraag. Dan mi denk aan Tori, dan mi ati bron. Dan tik a telefoon. Dan bel Leikenhuis. En dan tak meneer. Ik kan tegen me otewe kisa leek voor bering, want a langa no wan herwichik ba. Isap sa mau tegen me. Iberikan sari dekba. Da mau luku mi langa langa. Tegen me dora telefoon. Pe mi mat Louis de tak wakte tep so, want seksa leek fosi. We met tegen school toen hoor mi omo. Leiko neus no demoro. Akalari. En so mi be apua mati mino kareneng. No so Johnson o te mi taka etwing. Isabi fostento. Inetek vrouw zomaar. Asana onderzoek boem. Sumanempa, sumanema, isabi, empanobe furu, isabi. Tegenwoordig ano hebi somoro, kan de isabi, de ouders zijn dubbel of zo, dat de no one make it chingo trouw na nga ouders zijn dubbel. Maar tegenwoordig, na modernisering, alles may dubbel. Alles may furu. Dus, nou de actie so furu moro. Isabi, trouwen do alsof, maar de vinger langa. En dan, dat sa onderzoek doen. Maar dat va onderzoek doen zo. Dan, wamatif mi, empategen, boy in na tranga tendisi, notek vrouw. Aboy takpa, maar mi de in mi puberteit. Atak boy wisi den ni puberteit, notek vrouw atendiri. Boy osofosi, tek bapaya paimang, de tek wan vrouw. Want if je teka vrouw, je bouw osa tupai ma je pai. Da boy aksa padapa, da famo dudang. Da patak yere. If je teka een vrouw, fijden niet puberteit. Kan de 1 keer of 2 keer in de maand isabi. Me sap om in pai fa hermong. Terwijl if je godrape isabi na den tenti, je pai one lis no mo banku da ik ba fa hermong. Apat aboy tak pa werkelijk, maar pa, dat wil ik kan, pa na wang monijimi. Dat patak oké go, maar no meki grammashi, want a gramma betanga dentu. Maar apa no besabi, tak ook tu a gramma natuurlijk a AOV. No be, hebi so. Dus dan, omas ref ego op de wal. Maar pa no sabi, dat tak boy take money, they go up the wall. Hoor. Da faboy go so spanning is a man den na spanning, da man na want to black label. A man he shibung. Dan omas dong. Hello. Rudy.
Kong, pego zo. Atak, oma, ik ga op de wal. Oma, tak, boy. Samsa, van hier net, next minuut venete. Jasi kampai halve prijs, kong. Aboy san drungo. Aboy gwenen grandma. Ay taboy gwenen grandma, boy doro oso. Maar samsa is op voor sociale controle. Des ma fabiti, denesi ribi tenet, ajers desi ribi. Maar, zodat je er was aan jaar sige, opo. Dawa matifa pa, sha zo'n ving. Nangema. Apatak no dis no kang. Dis na libi. Dago na pam matatak boy. Mi mati asan sam si is de neti. Sa boy fidu. Atak sadu, atak angay madape. Apatak na nga, mima isiripeniti. Atak boy, akande ino sabi, kande no yo sabi. Imay tek plate net yara. Apatak sang! Amatak werkelijk. Dus aboy mi goneng. Atak me teji mi ere fay tege halve prijs. Apa ati brakara boy tak. Boy konja. Pigo is de neti. Atak pa, je had me toch geld gegeven. Dan zou ik naar de wal gaan. Atak jij dat permissie niet go. Atak maar het was zo ver. Dan heeft de oma me geroepen. Dan ben ik bij jouw oma gegaan. Ik heb halve prijs. Ik heb weer de helft gekregen. Apa warak tak boy no sap tak nee grandma ben dape. Aboy tak. Ja, ik zeg maar. Ik dacht het niet. Ik dacht niet dat oma daar zou zijn. Atak boy zei die nelukubong. Atak iya pa maar het is al gebeurd. Apa dua sa boy 3 klap. Da boy warak. Atak pa. Pas zie je toch hoe die dingen zijn? Zie je toch hoe die dingen zijn? Anders is meteen toch den bijima of die ding van die dingie. Om een jaar langer. Da pa potentie mima. No die me potentie mima de warak. Thank you.